Yfir I cahed. Sgeilin l. Lôn lwffa lara. Fi lara stiwcilis nwtrys. Agus fi si sŵl gymor lyna lôna I chi. Rwy'n yma mi lôn ôl yn dy ymwadyn sy'n. Capyr y lôn la sicin agus litis. Niam, niam. Dysgol lara a bwysgol lôn fi effyr. Ach, cyd fi o'n ach capyr y cosio. Lwffa, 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 a feig lara. Tan chron iarag ag ymwyr chos. Siad e'n lôn mwy i'r hor liam. Ach fi liam y gwyl ag sgol, ele. Agus ni'r yn darn y rawa ag lara ach rwniad yn capyr e eich. Ni'r o'ch I sasta.